Misa Kinta-feira Santa selebra Jesus han kalan ikus ho nia eskolante sira molok tama ba terus. Amu pároku Igreja Aimutin Padre Emanuel Lelo Talok CMF iha nia omilia hateten, Eukaristia iha misa Kinta-feira Santa ne'e loron ne'ebé importante tebes, tanba ofisialmente uma-kreda selebra Jesus nia Eukaristia. Nune'e Amu Emanuel Lelo Talok dehan, Eukaristia ida-ne'e ninia orijinalidade mai husi han kalan Páskua nian. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba Eukaristia. No loron Kinta-feira Santa ohin ne'e, loron ida importante, tan ofisialmente uma-kreda selebra Na'i Jesus ne'ebé harii Eukaristia. No Eukaristia ne'e, nia orijinalidade ne'e mai husi han kalan Páskua nian. Entaun, Páskua ne'e kan Na'i Kristu, Na'i salva. Entaun, iha knaar ida, iha tugas ida ba ema Israel sira, hosi jerasaun ba jerasaun, tinan-tinan, imi tenke selebra Páskua. Ba saida? Tan Maromak liberta ona imi, sai hosi Ejitu. Ne'e maka Eukaristia ohin kalan ne'e, loloos ne'e mai husi Páskua Judeia nian. Páskua Judaika. Bainhira ema judeu sira, Israel sira, hetan Maromak nia salvasaun, livre hosi Ejitu sira-nia liman. Tanba ne'e, Padre Emanuel Lelo hato'o agradese ba Na'i Jesus ne'ebé sai ona fonte ba moris nian. Jesus fó nia isin no raan hodi terus to'o mate iha krús no moris hi'as liu loron tolu, tanba atu salva ita ema nia sala. Enkuantu misa Kinta-feira Santa iha Igreja Aimutin ne'e partisipa másimu husi sarani sira iha parókia refere, no mós hetan seguransa husi eskuteiru, inklui THS no THM. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.